Йӕ раттӕг адӕмӕн фарны хъуыддӕгтӕ чи бакӕны, уыдонӕн сӕ фӕстӕ сӕ рухс ном баззайы цӕргӕйӕ. Йӕ фарн, йе гъдау ӕмӕ йӕ намыс та фӕстагӕттӕн баззайы фӕзминагӕй. Фӕлӕ зӕххон адӕмӕн кад, намыс ӕмӕ гъдау афтӕ уаргӕ не сты. Уыдоны аккаг хъуамӕ дӕхӕдӕг ссуай. Дӕ зонды, дӕ куысты, дӕ намыс ӕмӕ де гъдауы фӕрцы. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы хорздзинӕдтӕй Хуыцауӕй арфӕгонд фӕцис. Нӕ горӕты юстицийы хады бирӕ азты дӕргъы намысджынӕй чи фӕкуыста, йе мкусджытӕн ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр цӕвиттойнаг чи уыди, нӕ адӕмӕн сӕ зын дуджы фыццаг конституци чи ныффыста, уыцы зынгӕ юрист Гаглойты Хазби. Ныр 100 азы сыххӕст уыдаид Хазбийыл. Уыцы азтӕй йын ӕрмӕстдӕр 67 азы бантыстис рацӕрын. Адӕймаджы царды та уыцы азтӕ афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ фаг сты, цӕмӕй аккаг фӕд ныууадзай дӕ фӕстӕ. Ахӕм фӕд та Хазби йӕ фӕстӕ ӕнӕмӕнгдӕр ныууагъта. Чи йӕ нӕ рахуыдтаид цӕстуарзон, сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕргом ныхас ӕмӕ адӕмӕн уарзон лӕг. Чи йӕ зыдта, уыдонӕй иу дӕр дызӕрдыг нӕ кодта, йӕ адӕймагдзинад ӕгӕрон ӕмӕ бирӕвӕрсыг кӕй уыд, ууыл. Цард та ахӕмтӕй фидауы. Дзырд дӕр ыл нӕй, фарны хъуыддӕгтӕ чи аразы, уый фӕрнджын лӕг у. Йӕ фӕндаг та даргъ, уӕрӕх. Фӕлӕ Гаглойты Хазбийӕн йӕ цардвӕндаг дӕргъвӕтин нӕ рауад. Йӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл цы хъарутӕ хардз кодта йӕ царды фӕстаг азты, уый нал федта йӕхи цӕстӕй. Уыди уӕздан рӕсугъд лӕг. Йӕ сӕрыхъуынты фост дӕр уыдис. Несмотря на то, что они уже давно поседели, мӕ урс уыдысты, фӕлӕ уыдис диссаджы рӕсугъд лӕг. Мӕ уымӕй та йӕ куырыху зондахаст, йӕ уӕздан ныхас. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты райдианы, точнее, ӕстайӕм азты фӕлмӕ нӕуӕдзӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны уӕздабонтӕ кӕнын куы райдыдта, нӕ бартыл журын нӕ куы бахъуыди, уӕд сыл алчидӕр райдыдта журын, хистӕрӕй кӕстӕры онг. Нӕ адӕм иуылдӕр ӕмрӕнхъ лӕууыдысты, фӕлӕ цӕмӕй дӕ ныхасы гъӕд уайы, мӕ дын ахадын уайы, уый тыххӕй хъуамӕ журӕг куыд ӕмбӕлы афтӕ мӕ куыд зона, афтӕ. Уымӕ обоснованно куыд фӕжурын чырыстаг афтӕ хъуамӕ журын. Мӕнӕ ус рӕстӕджы тынг бахъуыдис именно юристы сӕр. Закъӕттӕ чи зыдта, алы хъуыддаг дӕр закъонмӕ гӕсгӕ аразын чи фӕрӕзта, уыдон. Мӕ хӕудон фыццаг ӕмрӕнхъ ракнӕтӕ балӕууыди Хазби Давидович дӕр. Ноджыдӕр ма зӕгъын, уый ахӕм бинонты хсӕн ссарди мӕ схъомыл и. Ӕмӕ йӕ адӕмы сӕрдӕй, йӕ ӕмбӕстагон хъуыддӕгтӕ йӕ бинонты сӕрдӕй никуы хицӕн кодта. Ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр, йӕ мады зӕнӕгтӕ, Зинаид Давидовна рухсагӕт йӕ куырноджыдӕр ракӕнджынӕн, иуылдӕр ӕрбалӕудысты адӕмы фарсмӕ, мӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ сӕ лӕггад кодтой. Хазби гуыргӕ ӕмӕ хъомыл дӕр нӕ горӕты кодта. Каст фӕцис дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Скъолайы ахуыргӕнгӕ уый йӕхи кӕддӕриддӕр ӕвдыста ахуырӕй ӕмӕ уагахастӕй дӕр цӕвиттойнагӕй. Уыцы рӕстӕджы нӕ горӕты уыдис аэроклуб. Хазбийы йӕ цымыдис бахаста уыцы клубмӕ. Сахуыр дзы кодта ӕмӕ райста хӕдтӕхӕгскъӕрӕджы дӕсниад. Скъола куы бакаст, уӕд райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Хазби йе мбӕлттимӕ бацыдис ӕфсӕддон къамисариатмӕ ӕмӕ домдтой, цӕмӕй сӕ арвыстаиккой фронтмӕ. Фӕлӕ сын афон нӕма уыд ӕмӕ сӕ кой дӕр не суагътой. Уӕд Гаглойы фырт кусын райдыдта Дзауы районы Теделеты хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Уайтагъд ахуыргӕнинӕгтимӕ ссардта иумӕйаг ӕвзаг. Ӕвзӕр нӕ цыд йӕ куыст, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕдзухӕй дзырдта, хӕсты цӕхӕры чи сыгъдис, уыцы зонгӕтӕ хиуӕттимӕ. Ӕмӕ 1942 азы уый дӕр йӕхи барвӕндӕй акӕнын кодта фронтмӕ. Знаджы ныхмӕ хӕцгӕ йе мбӕлттӕн уыд ныфс ӕмӕ цӕвиттойнаг салдат. Тох та кодта Хуссар-Ныгуылӕн фронты. Фӕлӕ 1944 азы фӕцис уӕззау цӕф. Знаджы нӕмыгӕн ныппырх кодта йӕ уӕраг ӕмӕ ссис хӕсты инвалид. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ ӕнтысгӕйӕ бакаст Хуссар Ирыстоны паддзахадон институты филологон факультет. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Ӕппӕтцӕдисон юридикон институты Мӕскуыйы. Йӕ райгуырӕн горӕтмӕ рцӕугӕйӕ, уый кусын райдыдта облӕххӕсткомы юстицийы хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ фӕсаууонмӕ та ахуыр кодта Гуырдзыстоны зонӕдты академийы историйы институты аспирантурӕйы ӕмӕ бахъахъхъӕдта диссертаци ахӕм темӕйӕ «Ирон адӕммӕ тӕрхон кӕныны истори», зӕгъгӕ. Мыхуыры ма йын рацыд цалдӕр зонадон куысты барад хъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл. Гаглойты Хазби облӕххӕсткомы юстицийы хады кусгӕ стыр ныфс уыдис йе мкусджытӕн. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сенцуй балӕууыдаид. Ӕдзух архайдта коллективы ӕнгом кӕныныл. Алкӕимӕ дӕр дзырдта мидбылхудгӕйӕ, рӕвдаугӕйӕ, архайдта макӕй хъыг райсыныл. Уыимӕ сӕ домдта, цӕмӕй сӕ разылӕууӕг хӕстӕ намысджынӕй ӕххӕст кӕной. Ӕз юридикон факультет куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн адвокатӕй юридический консультацимӕ. Мӕ дзы тынг цъус акуыстон. Иу рӕстӕджы фӕстӕ мӕм Хазби Давидович, министр юстици, фӕзырдта. Мӕ мын афтӕ: Нӕмӕнг, дам, хъуамӕ кусай хам. Старший консультантӕй, дам, дӕ хъуамӕ райсӕм ардӕм. Мӕ, дам, куыд хъуыды кӕныс? Ӕз ын афтӕ зын тынг хорз зын, кӕд зын уиаргъ дӕн, уӕд я согласна. Байдыдтон ын кусын старший консультантӕй. Мӕ мын тынг зын уыди йӕ началайы кусын. Фӕлӕ нын уыйас ӕххуыс кодта молодой специалисттӕ уыдыстӕм салдӕрӕй, Кокойты Темо ма ноджы ӕндӕртӕ ӕмӕ нын тынг ӕххуыс кодта нӕ куысты мидӕг. Исты вопрос-иу куы сразрешать кодтам, уӕд-иу ӕм свой гӕххӕтт куы бахастам, уӕд-иу нын афтӕ бакодта: мӕнӕ хам Венера афтӕ хъуыди, мӕнӕ хам та афтӕ хъуыди, мӕнӕн та мӕ иннӕ хатт бахъуыды кӕн, сӕ мӕ иннӕ хатт душы рӕдыд малы разӕй. Хазби Давидович куыд рӕсугъд уыди внешне, афтӕ рӕсугъд уыди удӕй дӕр. Уый никуы никӕуыл фӕхъӕр кодта кусджытӕй, никуы никӕмӕ сдзырдта тызмӕгӕй, алкӕмӕ дӕр нӕ зыдта, уӕздонӕй, дзӕбӕхӕй мӕнӕн амыдта. Мӕнӕн Министерство юстиции тынг цъус акуыстон, уый фӕстӕ ма кодтой прокуратурӕмӕ кусынмӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ трудовой книжкӕйы фыст кӕс ссыди. Старший консультант Министерства юстиции мӕ уый бынаты фыст кӕй рсыдис, уый къухфыст Гаглойты Хазби Давидовичы фыст, уый тыххӕй ӕз тыхджын амондджын хонын мӕхи. Хазби уыди фӕзминаг лӕг, у хуызӕн лӕгтӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм юристтӕ нӕ уыди, ӕмӕ ахуыр кодтам мах уымӕ кӕд ӕз абон юриспруденцийӕ исты зонын, уӕд мӕнӕн Хазби тынг бирӕ баххуыс кодта уыцы хъуыддаджы. Хазби областы прокуроры хӕдивӕгӕй куы куыста, уӕд куыстой тынг зын уавӕрты. Уӕд Гуырдзыстоны хицауад ӕргомӕй райдыдта ӕвдисын махмӕ ирон адӕммӕ йӕ ахаст. Ирон специалистты ӕввахсдӕр нӕ уагътой, ӕфхӕрдтой сӕ, кӕд нӕм йӕ професси тынг хорз чи зыдта, ахӕм цӕттӕ кадртӕ уыдис, уӕддӕр. Хазби ахӕм рӕстӕджы уыд йе мкусджыты фарсмӕ. Нӕ сӕ уагъта ӕфхӕрын, хъахъхъӕдта сӕ, цас йӕ бон уыд, уымӕй. Ӕнӕуи та сын рӕдауӕй амыдта юридикон куысты техникон сусӕгдзинӕдтӕ. Хазби йӕ куыстӕн тынг аргъ кодта. Уый сӕрбӕрзонд уыдис йӕ профессийӕ. Уыдис ӕцӕг профессионал. Йӕ кусджытӕн йӕ фӕдзӕхст уыд: Адӕймаджы хъысмӕт дӕ къухы ис ӕмӕ йын хъуамӕ раст аргъ скӕнай. Фыццаг хатт-иу йӕ куысты уӕлхъус чи ӕрлӕууыд, ахӕм кусджытӕ-иу куы фӕтыхстысты, уӕд-иу ӕм ӕххуысагур цыдысты. Уымӕн ӕмӕ зыдтой, Уый сӕ кӕй бафтаудзӕнис раст фӕндагыл, кӕй сӕм фӕдаргъ кӕндзӕнис йе ххуысы къух. Хазби ӕххӕст уыдис ирон лӕджы хуыздӕр миниуджытӕй. Уыдис мгаруарзаг, лӕггадгӕнӕг. Йӕ сӕрибар рӕстӕджы дӕр ӕй йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы сафгӕ нӕ федтаис, тынг уарзта ирон аив литературӕ кӕсын ӕмӕ йын ӕдзух йӕ къухы фенӕн уыдис ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ. Хазби стыр бынӕтты кусгӕ дӕр йӕхиуыл никуы феввӕрсыд. Йе мкусджытимӕ иумӕ цыдысты заводтӕм, фабриктӕм, колхозтӕм, фӕллойадон коллективтӕм ӕмӕ сын кастис лекцитӕ. Пропагандӕ кодта цӕрджыты хсӕн юридикон зонынӕдтӕ. Уый иу хатт йӕ сусӕг хъуыды фергом кодта ӕмӕ-иу ӕргомӕй загъта: Алкӕмӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕнис лекцитӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ адӕмы раз цӕмӕй ӕрлӕууай, уый тыххӕй дӕ цӕсгом хъуамӕ уа сыгъдӕг. Ахӕм адӕймаг уыди мӕ иу рӕстӕджы отӕ чъехӕ дзукуртӕ кӕсӕдӕр мӕ исӕдӕр гуырдзиаг лӕппу машинӕ ӕрбаласта нурытӕ. Афтӕ иу гыццыл мидӕг уыдис, афтӕ сӕдӕр гыццыл ящикы мидӕг. Ӕрбаластам адӕм. Давидович, Давидович там загътам адӕм, цӕмӕн ӕрбахастам, бахастам ма подвал ӕрвӕрдтам. Куы рбацыди, уӕд сазунӕ нӕ загътон. Фӕлӕ стӕвтӕ, мӕ иу лӕппу уыди мӕ. Мадам ӕй зоныс домӕй. Озын куртуаг загъта зын, йӕ ном дӕр загъта. Мадам кӕсӕлон шави дӕр дом зоныс. Зын нӕ зонын. Да, да, машина, мо бавар, это уже коробка. Ну, мене hayasın dedi. Бавардан мадам, башавжина куртам. Это уже был девятый час вечера. На мене арвыста, и саате фагуртон, кемдер орта, зангаладете, разын дичидер. Mesela бахастум, аттум, фашокысты адам. Ödon куыд сарӕзтой, разыстам сӕ мӕ фыд мӕ фӕстӕмӕ ластӕн. Рацыдис уыцы лӕг мемӕ фӕстӕмӕ. Уыцы лӕг рацыдис. Мӕ чуть ли он на колени не стал. Искуыдӕм дӕстӕ бахуыдтӕн дам дӕр, фӕлӕ дам мын кӕддӕр мӕнӕ Руслан загъта, кӕмӕндӕр чидӕр баххуыс кодта, не знаю где-то. Мӕ дам, Ньюрисмӕ дам, ай дам, дуреттӕ дам, исты уый мӕ дам, фӕхудинаг дам мӕ кодтой нӕхъӕн хъӕуы. Вот, вот ахӕм миниуджытӕ уыди. Арӕх-иу уыдис ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ-иу заводты, фабрикты кусджытӕн хӕдзӕрттӕ куы лӕвӕрдтой ӕмӕ-иу раст тигъ куы нӕ цыдысты, уӕд-иу сӕ хъаст ахастой Хазбимӕ. Кӕд-иу уыцы хъуыддаг ӕндӕр кӕмӕдӕрты хаудта, уӕддӕр. Адӕм ӕм цыдысты рӕстдзинад агурӕг. Ӕз юстицӕйы мын Хазби Давидовичы базамыдта. Уый фӕстӕ мӕ сыгъды мидӕг хӕусы базонын баззад. Хазби Давидович афтӕ нӕуи нӕ уыди хистӕр, уый уыди ахуыргӕнӕг. Мӕм чидӕриддӕр куыстой, мӕнӕ мӕ размӕ дзурӕг Венера дӕр загъта, чидӕриддӕр ӕм куыстой, алкӕмӕн дӕр амыдта, йӕхӕдӕг сызыдта, ме йӕхӕдӕг куыд куыд ӕм касти, афтӕ. Ӕмӕ ӕз уыд уый адӕммӕ ахӕм ахаст уыди уымӕн. Мӕм адӕм цыдысты, тынг, тынг бирӕ адӕм цыди уымӕн. Гаглойты Хазби бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста. Уӕд Цхинвалы районы тӕрхондоны сӕргълӕууӕг, Цхинвалы районы прокурор, областон прокуроры хӕдивӕг, уӕды облӕххӕсткомӕ юстицийы хады сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ кӕмдӕриддӕр фӕкуыста, уым ныууагъта арф фӕд. Куыд зынгӕ специалист, куыд куыстуарзаг ӕмӕ гуманон адӕймаг, афтӕ. Йӕ хорз куысты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт юристы ном. Бирӕ хӕттыты райста кады грамотӕтӕ. Минфарсы дӕфнӕйы азен лӕвӕрд ӕрцыдис Цӕдисон прокуратурӕйы кады грамотӕ. Хазби активон хайад иста ӕхсӕнадон царды дӕр. Уыд облӕххӕсткомы депутат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Компартийы уӕнг. Хазби Давидович ном куы мысӕм, ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй Зинаида Давидовнайы ном, ӕнӕмӕнгӕй ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы йе фсымӕр Павел Давидовичы ном. Уӕздан рӕсугъд лӕг уыд, ӕз ӕй тынг ӕввахс мӕ нӕ зыдтон, ӕндӕр мӕн дӕр Бакалайы Фӕюсы рӕсугъд лӕг уынгы куы расӕст, уӕд алкӕй дӕр фӕндыдис ӕмӕ йын сӕ къулӕй салам радта. Ӕрхъуыды мӕ фӕнды ӕнӕмӕнгӕйдӕр Ганифа Давидовнайы ном. Гыццыл лӕппу уыдтӕн, мӕ зымӕг фӕндагыл-иу бырыдыстӕм Бузал ӕмӕ фӕндаг нӕ их кодтам. Мӕ къуылыхты хъӕуы чидӕр фӕзиан и, мӕ Ганифайы та машинӕ лурдӕм фӕсӕсыдысты. Мӕ машинӕ хӕрды бырыди нӕ фӕрӕзта схизын мӕ баурӕдта. Мӕнӕ фарстытӕ кӕнӕ чи стут, рахызти машинӕ чи стут, кӕсгӕластам сӕутавтӕ. Мӕскуы загътой, дӕсӕм къласмӕ сӕ Уӕд афтӕ, ӕз дам пединституты кусын физикӕйы кафедрӕ, мӕ дам нӕм рацу. Мӕ дам мӕнӕ куыд нӕхи хъӕуккаг лӕппу, алчидӕр ӕй зоны Бузалаг Чинджиди Ганифа Давидовна, мӕ дам дӕм мӕ хъус дарджынӕн. Мӕ диссаг афтӕ рауади, мӕ физикӕйы хаххыл нӕ сыдтӕн, фӕлӕ институты куы ахуыр кодтон, уӕд-иу тынг дзӕбӕх ӕй хъуыды кӕнын Ганифа Давидовна физикӕйы кафедрӕйы куыста. Мӕ-иу кӕддӕриддӕр уыдис тынг лӕмбынӕг ахаст студенттӕм. Мах уыдон кафедрайы цыдӕр занятийтӕ уыди по техническим средствам обучения ӕмӕ йӕ средствам арӕх. Мӕ ма Аничкайы дӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ хъуыды кӕнын сӕ кӕстӕр хо. Мах ма ерын хӕсты хотя нысан кӕнджыстӕм уже хӕсты фӕвдыл 15 мартиссӕз азы фӕлӕ рох ма чи у, алчи стыр хатты чи бахаста, уый дӕр. Ӕмӕ афтӕ рауадис, мӕ Аничка хӕрзӕвзонг чызгӕй куыста Цхинвалскы эвакгоспиталы. Ӕмӕ-иу фӕнтӕ фронтмӕ ацыдысты поездты, поездты-иу ластой рынчынты ӕмӕ цалдӕр боны Аничка бахаудта йӕ поездимӕ, бахаудта Сталинградскы битвӕйы дӕр. Сталинграды суӕ хъуамӕ сӕфты раластаиккой мӕ уыцы взонг чызг дӕр, хӕвсы тухитӕ йӕхи федта. Уый фӕстӕ дӕр ам Чъребайы алчидӕр ме хъуыды кӕны. Диссаджы дзӕбӕх хъӕбултӕ схъомыл кодта уый дӕр. Фӕччӕн иумиагӕй уый зӕгъын хъӕуы, мӕ хо Таусы хӕзорвӕндаг чи уыдысты, Давидмӕ Тадтоны байзӕддаг. Иуылдӕр сын ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ рацыдысты, алкӕмӕн дӕр мӕнӕ хӕрӕнуӕттон иуылдӕр ӕмӕ алы ӕмӕ алы сферӕты кусынц, фӕллой кӕнынц, сӕ хайбавӕрд хӕссынц. Шаме баззадаиккам ирон адӕм хасы зӕххыл мӕ ӕвӕрстаиккам итхенӕмӕнгӕ хъуыды республикӕ саразынмӕ. Республикӕтӕ мӕ корыстам, уӕд тынг бирӕ адӕм нӕ не мбӕрстой. Не не мбӕрстой сӕ республикӕ дам, мадам нӕхирен чи кодтам сараздзыстӕм, мадам сте чи дам нӕ сед кӕндженис, растдженис, чи куыд сӕвӕдженисмӕ, бирӕтӕ нӕ не мбӕрстой. Хо фӕлӕ ӕндӕргӕнӕн нӕ уыдис мӕ мах ссыдыстӕм. Ссыдыстӕм хӕусы фӕндагыл, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтам, что ӕндӕргӕнӕн нӕ, хъуамӕ йӕ саразӕм, искӕй уырна, нӕ йӕ уырна, уӕддӕр ӕй арӕзтам. Ӕмӕ дӕ куыд загътон, афтӕ тынг бирӕтӕ нӕ уырныдта, мӕнӕ фарсмӕ нӕ лӕууыдысты. Фӕлӕ джы уыдис ахӕм куырыхон лӕгтӕ, ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕ, ерынцӕ зӕцӕ тыххӕй нӕ журыныс, мӕнӕ цӕ озымцӕ нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдон сордысты ус рӕстӕджыты мӕ хай рӕстӕг фӕивта, уый тынг нӕ ӕмбӕрстой. Фӕлӕ джы уыдис ахӕмтӕ, кӕсытӕ сразу бамбӕрстой ӕмӕ нӕ форсмӕ лӕууыдысты ӕмӕ сӕ иу уыдис Гаглойты Хазби Давидович. Мӕ республикӕтӕ нӕ конституци нӕй гӕнӕн ӕмӕ сарӕзтой комиссия по конституции. Мӕ Хазби Давидович уыдис йӕ сӕрдар. Мӕ тынг цъус рӕстӕгмӕ хъуамӕ нӕмыгӕй сарӕзтаиккой, уымӕн ӕмӕ нӕмыгӕй уыдис уже хъуамӕ уыдаид конституция республикӕйӕн ӕмӕ уыдис афтӕ ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты дӕр куыстой. Мӕ сӕмӕй ныззагъта тынг, уымӕн ӕмӕ уыцы комиссамӕ хауд уыдысты, комиссайы уыдысты Джыккайты Хсар, Айларты Джеты, Хуыгаты Толик, Плиты Ацӕмӕз, мӕрдты зӕнӕттаг. Ӕмӕ афтӕмӕй иуӕй хатт ӕз дӕр семӕ афтӕ уыдтӕн. Мӕ уыдтон тъемты кусын чӕви. Мӕ Хазби Давидовичӕн ахӕм ахаст уыдис хосы куыстмӕ, ӕмӕ нӕ уагъта, цӕмӕй адӕм тыхстаиккой. Афтӕ сабырӕй, уӕзданӕй, зондимӕ ахуыр кодтой хӕусы куыст, афтӕмӕй йӕ истой. Мӕ райстой тынг рӕстӕгмӕ сарӕзтой, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты дӕр ыл куыстой. Уыд ахӕм стыр вазыгджын куыст сарӕзтой ӕмӕ йӕ уӕздандзинад, йӕ ӕмбарындзинад хӕусы рӕстӕджыты хъуыддӕгтӕм уыдис стыр, стыр диссаг. Мӕ цыдӕриддӕр йедтӕ истам документтӕ, решениетӕ, нӕ, уыдонӕн иууылдӕр уыдис ахӕм бындур, ахӕм бындур, кӕсытӕм нӕ уыди гӕнӕн спридироцо кодтаиккой. Мӕ, мӕнӕ правовоедмӕ гӕсгӕ уыдысты иууылдӕр раст ист, иууылдӕр. Уый куыд уӕздан адӕймаг, куыд патриот адӕймаг, куыд зонджын адӕймаг, куыд ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕнӕ куыд йӕ куыд рӕсугъд уыди, йӕ мид мид уд дӕр афтӕ рӕсугъд уыдис, йӕ адӕмимӕ ахаст, йӕ адӕмимӕ ныхас. Мӕ ӕз уӕд нӕма взонг уыдтӕн, мӕ ӕфсӕрмджы кодтон, йӕ хуызӕй дӕр ын ӕфсӕрмы кодтон. Мӕ саламӕй мын куы радта, кӕн мӕ ӕфсӕрмы дӕттон, афтӕ саламӕй мын адджынӕй мын салам куы радта, ӕди мӕхи сӕумонджындӕр никӕй гъӕлдтон. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис. Мӕ ахӕм адӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕзарвӕндаг ӕссыдис, уый дӕр йӕ мадызӕнӕгтӕ иуылдӕр Павел Давидович, Ганифа Давидовна, Анна Давидовна, Зина Давидовна иуылдӕр уыдысты сӕ иуӕй сеннӕ размӕ ссыддӕр, сӕ иуӕй сеннӕ уӕздандӕр, сӕ иуӕй сеннӕ хуыздӕр. О, фӕлӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ сыр ӕвӕццӕгӕн уыди Хазби Давидович, афтӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕд афтӕ нӕ уыди, уӕддӕр. Уымӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уымӕй уымӕй уӕздандӕр мӕ уымӕй бонджындӕр, хъӕзныгдӕр мидудӕй адӕймагӕн нӕ уыди гӕнӕн. Гаглойы фыртӕн стыр кад уыдис адӕмы хсӕн. Канд уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ хорз специалист кӕй уыд, фӕлӕ ма уыдис рӕсугъд уды хицау. Уыд уӕздан, сыгъдӕгзӕрдӕ, сӕрныллӕг адӕймаг. Никуы райста йе мгӕртты зӕрдӕхудт. Алкӕмӕн дӕр йӕ цӕст уарзта хорздзинад. Уый ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстон йӕ хӕдбардзинадыл куы тох кодта, уӕд дзы иста активон хайад. Лӕвӕрдта юридикон консультацитӕ бӕрнон бынӕтты кусджытӕн. Уый ныффыста нӕ республикӕйы фыццаг Конституци. Фыста Мӕскуымӕ, фӕдисы хъӕр кодта йӕ адӕмы катайаг уавӕры тыххӕй. Фыста уацтӕ нӕ газетмӕ гуырдзиаг шовинистты ныхмӕ. Республикӕ куы расидтыстӕм, фыццаг ӕхсӕвтӕ куы радтон нӕ республикӕ, уӕд уыдон хъуыдис закъонмӕ гӕсгӕ аразын ӕфсӕддӕттӕ. Ӕмӕ йӕ Хазби Давидович сӕр тынг хъуыди, мӕ тынг ӕххуыс бакодта адӕмӕн стыр ахъаз фӕсис. Нӕ республикӕ цӕмӕй йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ уыдаиккой закъоны, уый тыххӕй алы ӕхсӕвмӕ дӕр йӕм уымӕ бахатыдыстӕм, уымӕ дӕр ма йӕ коллегӕтӕм дӕр. Се ппӕт сӕрӕнбон бирӕ госса чи уыдонӕн. Ӕмӕ нӕ республикӕ фыццаг къахсӕфтӕй тыххӕй уыдысты иууылдӕр в рамках Конституции СССР, в рамках законодательства тогдашнего Советского Союза и международного права. Мӕ мӕнӕ алчидӕр хъуыды кӕны, Хъуылымбегты Торезы гуырдзиаг кодавту мӕ куы хъавыдысты суд кӕнын, уӕд сӕ бон нӕ бос ссудыл кодтаиккой мастдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ныхмӕ сӕрӕвӕрдтаиккой, закъон кӕм фехӕлдта, Торезмӕ йӕ фӕдыл содӕм цыди, уыдон уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бон нӕ бос гуырдзиан, уымӕн ӕмӕ алы къахсӕф дӕр уыди закъонмӕ гӕсгӕ. Стӕй паддзахад цӕмӕй фидара, уый тыххӕй хъӕуы, конечно же, бындурон закъон. Уымӕ Конституци. Мӕ хъӕуыл нӕ уӕды уӕлдӕр совет фӕндон куы рахастысты нӕ хъӕуы Конституци аразын, уӕддӕр та фыццаджыдӕр уый уыди юристты хъуыддаг. Мӕ хъӕусы къамис сӕргъ слӕууыди Хазби Давидович. Тынг лӕмбынӕгӕй бакуыстой, хотя рӕстӕг сӕ тынг тагъд кодта, бирӕ рӕстӕг нӕ уыди, мӕ аз сабыргай азтӕ куыстаиккам. Фӕлӕ 1900 фыццӕгӕм азы мартмӕ уже проект уыди сӕттӕ. Проект адӕмы хсӕнмӕ дӕр хаст ӕрцыди, обсуждать ӕй кодтой иууылдӕр. Фӕлӕ афтӕ рауадис, хӕсты рӕстӕг уыди, мӕ иуыл нӕ хъуыддӕгтӕ нӕхи куыд фӕндагъддӕр кӕм ссыдысты. Мӕ уыцы проект аззадис, мӕ куыд зонӕм фӕстӕдӕр, ноджы ма куыст дӕр ӕрцыди, мӕ 1909 азы ист ӕрцыди уыцы конституци, мӕ стыр хъыгагӕн, Хазби Давидович уӕды бонмӕ нӕ фӕсырди, фӕлӕ йӕ хайбавӕрд нӕ паддзахады фыццаг конституци уыди стыр, мӕ алчидӕр хъуамӕ зона ӕмӕ хъуыды кӕна. Хазби ӕддӕсныдӕр махмӕ юрист нӕ уыди. Мел бакуыста, йӕхи хъӕппӕрис уыди, мах ӕй уымӕн хонӕм фыццаг конституцийы автор дӕр, уымӕн ӕмӕ уый сӕрылӕгиуӕг кодта. Ме райстам нӕвӕзы азы дыккӕгӕм ноябры. Ӕмӕ суанг дӕр фӕкуыста 2005 азмӕ ӕстӕм апрелмӕ. Мах уымӕй къухдариуӕг кодтам, ӕмӕ уӕдмӕ Хасы конституцийы бындурыл махӕн арӕзт ӕрцыди бирӕ мӕ бирӕ законтӕ, конституцион законтӕ, нӕуи законтӕ, бирӕ мӕ бирӕ алыгъуызон законон акттӕ ӕмӕ иннӕ. Это был человек масштабный, человек, который стратегически видел, смотрел вперед, понимал, что происходит, и то, что он начал свою деятельность вот вместе с теми, кто активно уже работал, вот это все как раз-таки вместе и сыграло ту положительную роль, которая у нас в конечном итоге привела вот к тем результатам, которым... То есть вот когда старшие на своем месте, когда они умеют себя достойно вести, благородно, мужественно и в каком-то смысле даже назидательно. Фӕлӕ йӕ фӕллад зӕрдӕ не сфӕрӕзта йӕ адӕмы трагедимӕ кӕсын ӕмӕ аскъуыд, хӕст йӕ тӕккӕ карзмӕ куы бахӕццӕ, уӕд. 1900 фыццӕгӕм азы. Афтӕ фескъуыдис йӕ цард йӕ раттӕг адӕмы рисӕй, чи рыстис, йӕ мадӕлон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн уыд, уыцы арфӕгонд лӕг Гаглойты Хазбийӕн. Йӕ адӕмы йе ххуысы сӕр куы хъуыдис, раст ахӕм рӕстӕджы ацыд се хсӕнӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Хазби канд хорз ӕмкусӕг адӕмӕн ныфсы лӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд цӕвиттойнаг ныййарӕг дӕр. Цыртӕ хъӕбулы схъомыл кодта. Уыдон бафтыдта царды раст фӕндагыл. Се ппӕт дӕр райстой уӕлдӕр ахуырад. Йӕ фырт Роберт у историон зонӕдты кандидат ӕмӕ кусы Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директорӕй. Йӕ чызг Каринӕ ныртӕккӕ кусы фиддонон инспекцийы. Йӕ кӕстӕр чызг Фатимӕ дӕр бакаст аспирантурӕ ӕмӕ кусы нӕ университеты лекторӕй. Уыдон дӕр сӕ ныййарӕг фыдау архайынц рӕсугъд ӕгъдау ӕмӕ ӕууӕнкдзинадӕй сӕ раттӕг адӕмӕн балӕггад кӕныныл. Ӕмӕ сын уадз, Стыр Хуыцау сӕ фыды ӕрцыдмӕ сӕхицӕн дӕр раттӕд рӕсугъд цӕрӕнбон. Я единственное хочу что вспомнить, ну, то, что это был не только папа, но он был очень внимательный дедушка. Шиппара дысты дуа Русику, это дуа Карина, это Фатфадл с разницей там по полгода, и они носились вокруг стола, где угодно. Мейцини хот не козахта. Наоборот, когда была тишина, а куда делись дети? Хафтаю дивану мог я отключиться и уснуть, и все, но он никогда хафтаю, шиппара машина, попарстая Запорожице, Окутаются Чимосердам, дар кого-то купать. А Гуля до сих пор помнит, он меня учил в шахматы играть, водить за рулем машину и так далее. Они были маленькие, но я же говорю, при всей его занятости он всегда находил время. Уӕдӕ Гаглойты Хазбийӕн Хуыцауӕй мидисджын цард лӕвӕрд уыд, ӕмӕ сӕ фӕцардис рӕсугъдӕй, ӕгъдауджынӕй ӕмӕ амондджынӕй, ӕмӕ йӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагъта рӕсугъд фӕд.